Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Awˬ lawn peuˬ gaˬ la ve 13 g'aˇ htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, vaiˇ jaˇ lawˬ le, vaiˇ jaˇ le. Gaˬ la peuˬ k'o le, taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. A shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ le, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le g'a ga pehˍ piˇ a laˇ mehˍ le. Piˇ ve chaw le g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ te caˇ le le, ngaˬ tuˉ k'o yaꞈ puiˉ oˇ hku hk'aw le g'uˇ caˉ te a ve, hpeuꞈ veu laˇ leh caˇ caˇ ve le. Teˇ yaꞈ k'o naˍ hpiꞈ te caˇ ve le, nawˆ teˇ caˍ te a ve, hpeuꞈ laˇ leh le. Aˉ hpiꞈ mui shu gui g'aˇ shaweh hawˉ hui te sawˆ keu a leh, nyi suhˍ mui geh awˬ keu a leh le tuˬ caˇ ve, a loˇ mehˍ jaˇ mehˍ le, mehˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le, Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma aˬ htoꞈ ma te aˉ le le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve laꞈ shawnˍ g'a piˇ aˉ-oˬ ceˇ, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve laꞈ shawnˍ g'a haꞈ yuˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o piˇ kaꞈ piˇ leh g'a kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve chaw kaꞈ g'a te aˉ-oˬ ceˇ le. Daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'o le, Christmas liꞈ guiˇ jaˇ e leh, g'uiˇ hkehˍ daꞈ ve, tcuhˉ k'ehꞈ pawˆ ve, vaˇ taˍ duˇ taˆ e ve, te jaˇ e leh huiˍ leh sha naˍ ve ceˇ. Christmas liꞈ guiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ nyi shehˆ nyi kaꞈ sha naˍ ve maˇ na e heꞈ ceˇ mehˍ le. Le, oˇ hk'e k'ai law mehˍ le. Sha naˍ ve ceˇ le laiˉ g'aˇ law k'o le. Liꞈ guiˇ jaˇ ve naˉ, liꞈ guiˇ htaˇ k'o pyawˬ jaˇ ve le, maˇ nawˇ ve le. Hk'e k'ai le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ tiˉ laˬ ve mehˍ le, saꞈ ca hkaˇ bon hehˇ tehꞈ ve ceˇ yaꞈ nyi. Aˬ ma ca te ve le k'oˆ k'o le, yawˇ hku ca te ve law le yaꞈ nyi. E le, yaꞈ nyi yawˇ hku hk'aw kanˉ ca te ve law le, hk'e te leh hehˇ tehꞈ ve ceˇ le. Hehˇ tehꞈ leh k'awꞈ la le maˇ hkiˇ-oˬ ceˇ le, maˇ hkiˇ-oˬ ceˇ le. Te aˉ laˬ-oˬ le, g'a jeˇ ca piˇ haˍ le. Chaw mawˇ leh te maˇ laˬ-oˬ le, chaw mawˇ ehˉ leh. Saꞈ ca hkaˇ bon ngaˬ huiˉ ma a saꞈ 15 hk'awꞈ hk'e awˬ kaˍ hkanˍ ve mehˍ le, 15 hk'awꞈ hk'e peu daꞈ ve le. Le teˇ hkui ไลฟ์สด chehˇ ve mehˍ le, awˬ viˉ paˍ Sam Sam le. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le, haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ. Ha lehˬ jaˇ, yaꞈ puiˉ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ puiˉ yaˇ paˍ ehˉ a suhˍ lehˬ, hku hk'aw g'uˇ caˉ hpeuˆ e ve k'o ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve le. Ca puiˉ jaˇ leh chu kaꞈ chu jaˇ le yawˇ, ca puiˉ jaˇ leh. Tawˇ kaꞈ yaw puiˉ jaˇ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ laˇ uiˍ hkawˇ maˇ shiˍ, laˇ uiˍ hkawˇ shiˍ ve le, yaꞈ hk'aˇ maˇ yaw piˍ k'oˆ ma yawˇ le. Hk'a dehꞈ maˇ yaw laˇ k'oˆ ma, chi beuꞈ yaˇ mehˍ a ma te naˍ maˇ suh. Laˇ uiˍ hkawˇ yaw k'oˆ piˇ k'o yaw haˍ jaˇ k'oˆ laˇ ve le, yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ ca hiˇ yaꞈ ve ceˇ. A loˬ, yaˇ kaꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ maˇ ca hiˇ jaw leh Laˇ huˍ hkawˇ maˇ yaw puiˉ k'oˆ laˇ ve, na g'a-o leh k'oˆ k'o na g'a ve le, chi beuꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ law mehˍ le. Dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ le, yaˇ co-e k'o le. Neˇ hui co-e teˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ le. Neˇ hui co-e chaw maˇ oˬ ve aˬ, yaw puiˉ a le. Yaꞈ hk'aˇ chaw nyi haˉ teˇ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ le, hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh mehˍ le. Nyi hui peuˬ k'o naˉ le. Christmas liꞈ guiˇ k'ai peuˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ kaꞈ leuˉ-oˬ le naˍ le, Christmas piˍ awˬ jaˇ e leh le. Taˇ leuˉ laˇ mehˍ. Taˇ leuˉ laˇ mehˍ le. Muiˬ keu suhˍ ha ehˉ kaꞈ hpu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, muiˬ keu suhˍ ha ehˉ le. A ciˉ feu piˇ-a haˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le. Nawˬ hui kaꞈ g'a ga feu piˇ-a mehˍ le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le. Awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ g'a ga feu piˇ-a le. Laꞈ shawnˍ k'oˆ ve awˬ le, hpu shi teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le, laꞈ shawnˍ k'oˆ ve awˬ, ga piˇ ve, pehˬ piˇ ve le, dawˇ hk'aˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve kaꞈ le laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve mehˍ le, piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ naˉ le. Loꞈ la peuˬ k'o taˇ leuˉ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ le. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. YouTube hpawˇ kaꞈ teˇ ha suhˍ chi g'aˇ gaˬ law law mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Lawˇ sha taˇ laˇ, meuˇ shaꞈ hpawˇ ve kaꞈ le, a loˇ hk'awꞈ caˇ tuˬ ve, nawˬ meuˇ k'aꞈ hk'e-a ve pawehˇ te-a ve feu laˇ caweh maˇ heˆ le, g'a mawˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a heꞈ leh maˇ g'a hk'awꞈ laˇ heꞈ ve le. Awˬ viˉ paˍ Lawˇ sha taˇ laˇ le, yawˇ kaꞈ nuˇ awˬ meuˇ shaꞈ hpawˇ chehˇ ve le. Laˇ huˍ nyiˇ ve awˬ lawn k'o, yawˇ aꞈ ca na-e k'o yawˇ suhˍ jaˇ ve yoˬ le. Saˍ caˬ hkaˇ bon hehˉ tehꞈ ve ceˇ le, kanˉ te jaˇ leh yaꞈ nyi yawˇ. Hk'aˬ hui te g'aˇ naˍ maˇ suh le, ngaˬ maˇ k'ai leh ngaˬ kanˉ te-a ve le, yawˇ kanˉ jehˇ leh le. Le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ nyi shaˍ le, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi la leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve mehˍ le, awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ cuˇ leh le teˇ geh hpaw na le awˬ Laˇ hu maˇ ehˉ le, Laˇ hu maˇ ehˉ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ ceh tiˉ laˬ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, taˇ baˬ laˇ mehˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ le. Aˬ meh teˇ hkui ngaˬ ceh tiˉ leuˉ k'o, nyi ma awˬ g'aˇ maˇ cawˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ leh awˬ leh meuˇ htaˇ hk'a gaˬ le teˇ geh chehˇ a leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ le, taˇ baˬ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ law k'o kaꞈ le, muiˬ keu suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le Facebook fan page hpawˇ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ law k'o kaꞈ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ g'a ga กดติดตาม comment le liꞈ g'a feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ lawn htaꞈ le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ geh na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le, awˬ kaˍ awˬ nyu hpawˇ awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ teˇ kaˬ ve a ciˉ cehˇ cawˬ law le a ciˉ cehˇ laˬ law mehˍ le chi teˇ nyi nyi awˬ hk'aw lo le i jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o le mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 10% taˍ leh 30% hk'e beh hoˆ taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaˍ lehˉ teˇ taw kuˉ htiˆ hpawˇ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ naˉ le, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ maˇ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo beh hoˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ teˇ hpaˍ le 2 taˍ leh 4 องศา yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ peuˬ hpawˇ te leh hk'awꞈ suhˉ hpawˇ law k'o, kaˆ kuˇ jaˇ k'ai tuˬ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon le a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o kaꞈ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ law le. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ อุณหภูมิ lehˬ le 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ e ve ceˇ le yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ naˉ le. Hk'e te leh, shawˉ pawˍ 28 nyi taˍ leh 29 nyi ve awˬ yanˇ yaꞈ shawˉ naꞈ aꞈ kehˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. 2 taˍ leh 4 องศา hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaˆ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Kaˆ ve awˬ hk'ehꞈ yaꞈ la jaˇ ve lehˬ le 4 องศา taˍ leh 10 องศา hk'a gaˬ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le ngaˬ hui a nyi hk'awꞈ te veu laˇ leh cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve maˇ cawˬ le. A naˬ โควิด 19 k'oˆ ve le 2019 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a naˬ chi nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ kuiˉ taw la taˍ ve htaꞈ pa taw, a naˬ awˬ meh kaꞈ le a naˬ โควิด 19 tehꞈ k'oˆ leh meh piˇ a ve le. 2019 hk'awꞈ htaˇ pawˍ tawˆ la ve htaꞈ pa taw le awˬ hk'awꞈ htaꞈ tawˇ sha tuˬ awˬ pon naˉ le, a naˬ โควิด 19 tehꞈ k'oˆ leh meh piˇ taˍ ve yoˬ. A nyi hk'awꞈ te laˇ leh cawˬ hk'awꞈ te laˇ leh le neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e heꞈ naˍ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ lehˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi 27 nyi yaꞈ nyi awˬ g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2021 hk'awꞈ le, 2021 hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ law mehˍ le. Hk'e k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o laˇ hk'awꞈ naˉ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw teˇ yaꞈ aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ le maw maw teˇ pawˆ ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e te htoꞈ daꞈ ve chi lehˬ le daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi aˬ hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, cawˬ hk'awꞈ hpawˇ chaw ha pa peu eˬ ve mehˍ le, ha pa peu eˬ ve chaw 31 nyi le. 31 nyi suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o 31 nyi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw le, a sho eˉ htaˇ le nawˬ le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ nawˉ lawˉ nawˉ sehˉ g'uiˬ po awˬ naˉ le chaw ceuˬ, G'uiˬsha chaw ceuˬ hpanˍ ve ceˇ k'oˆ ma le 120 ceuˬ hpanˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw 12 ha pa te leh le, awˬ nyi kaꞈ le 12 nyi tehꞈ k'oˆ leh, 12 nyi k'o teˇ jaw tehꞈ k'oˆ leh le oˇ htaˇ chi hk'e te taˍ shawˍ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o le cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ peu eˬ ve chi kaꞈ le, nyiˇ nyi hpehꞈ leh le nyiˇ hk'awꞈ peu eˬ ve law mehˍ le awˬ nyi awˬ haˉ htoꞈ daꞈ e ve naˉ, nyiˇ hk'awꞈ leh nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo peu eˬ ve yoˬ. Hk'e te leh neˉ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ hpawˇ le suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi ha pa suhˉ teˇ nyi 2522 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laˇ hk'awꞈ naˉ le hk'e te leh awˬ nyi kaꞈ le laˇ nyi taˍ loꞈ e ve ceˇ le. Hk'awꞈ peuˬ hpawˇ kaꞈ nyiˇ hk'awꞈ leh nyiˇ nyi le, hk'awꞈ suhˉ hpawˇ k'o kaꞈ laˇ hk'awꞈ leh laˇ nyi k'awꞈ caweh ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'e te hawˍ daꞈ ve maw maw htaˇ teˇ pawˆ hk'e ca hpfuhˇ puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ pon le neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ daꞈ ve hk'awꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ le. Chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ kaꞈ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ mehˉ k'ai piˇ le. Chehˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lawn k'o kaꞈ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na-e piˇ le. Neˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e leh le hk'awꞈ g'a caˇ tuˬ awˬ pon naˉ le. A naˍ naˍ buiˬ lonˉ teˇ hpaˍ lawn k'o kaꞈ le, chi hk'awꞈ paˇ awˬ ceh haˆ peu-eˬ laˇ le, neˇ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo taˇ k'awꞈ g'aꞈ la le. Chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ aˉ laˇ loˬ le, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid 19 kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi shaˍ le, a naˍ naˍ buiˬ lonˉ Covid pehˉ daꞈ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yawˇ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ a naˍ Covid awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve awˬ le 2437 g'aˇ ceˇ. Ha shaˉ lehˬ na-e ve a ciˉ maˬ law le 3845 g'aˇ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid hpehꞈ leh naˬ leh suh ve 18 g'aˇ yawˇ la maˇ jaˇ-oˬ law le. Naˬ leh suh ve chaw kaꞈ yawˇ la leh, teˇ nyi pun teˇ nyi a naˍ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ kaꞈ yawˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o, 2212407 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le. Hk'e te leh a naˍ Covid hpehꞈ leh awˬ na leh suh k'ai peuˬ ve law k'o, 21598 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ law le. Leh le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ se g'a juˆ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ naˉ le 102600 g'oꞈ hpaˆ hk'e g'a juˆ k'ai peuˬ law le. Maˇ oˬ ve teˇ g'oꞈ nyiˇ g'oꞈ shehˆ g'oꞈ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ g'a juˆ k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˆ se haˆ juˆ laꞈ k'oˆ leh le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le g'aˇ hteꞈ hto laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ vaˆ se nyiˇ g'oꞈ ceh tiˉ law k'o kaꞈ le, a naˍ Covid naˍ buiˬ lonˉ awˬ pfuhˇ ma Omicron k'oˆ ve chi htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a law ceˇ. Hk'e k'o le nyiˇ g'oꞈ juˆ biˇ-oˬ ve chaw law k'o shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ haˉ k'awꞈ juˆ laˇ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ hto jehˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ Covid ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve awˬ te awˬ hk'aw lo nyi haˍ le ceˇ haiˉ ceˇ maiˍ chaweh a mawˬ awˬ leh meuˇ hpawˇ k'oˆ laˇ le. Hk'e k'o จังหวัดน่าน hpawˇ yaꞈ nyi 11 g'aˇ law mehˍ. จังหวัดพะเยา hpawˇ 13 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. จังหวัดแพร่ hpawˇ hkawꞈ g'aˇ le. Mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ maˇ puiˉ a heꞈ law mehˍ le 20 g'aˇ tehˆ g'a heꞈ ve ceˇ. ลำปาง hpawˇ hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le. ลำพูน hpawˇ ngaˇ g'aˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดตาก hpawˇ 16 g'aˇ leh กำแพงเพชร hpawˇ kaꞈ 13 g'aˇ law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui ceˇ haiˉ hpawˇ awˉ lawˉ k'ehˬ shaˍ hehˉ le ceˇ haiˉ hpawˇ ve a le. Yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo le a naˍ Covid awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ naˉ le hkawꞈ g'aˇ ceˇ mehˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ daꞈ la chehˇ awˬ lawn le a naˍ Covid pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ yawˇ la chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ceˇ haiˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve chaw le teˇ g'aˇ law k'o ต่างจังหวัด chaw ceˇ le ngaˇ g'aˇ law k'o ceˇ haiˉ chaw ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ a naˍ Covid awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve hkawꞈ g'aˇ ceˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ. Yaꞈ nyi a naˍ Covid hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Peuˬ laˇ ve caˇ laˇ hk'aˇ suh 102 g'aˇ gaˬ-oˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ceˇ haiˉ hpawˇ le g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 264 g'aˇ k'aˇ heꞈ ve law le. A naˍ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ naˉ le 5759 g'aˇ ve chaw le haꞈ shaˉ le na-oˬ ve 5398 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ceˇ haiˉ hpawˇ ve naˉ hk'e k'o yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ ve chi hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ nyi nyi shaˍ le. Ceˇ haiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ ceˇ mehˍ le awˬ kaˍ awˬ nyi k'o maˇ mawˬ le a hpuiˇ ve a chai hpawˇ teˇ g'aˇ ต่างจังหวัด hpawˇ ve kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ le chaw yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ daꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ liꞈ hiˉ yaˇ htaꞈ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ awˬ lawn le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si nyiˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ le juˆ piˇ chehˇ awˬ lawn le. Sinopharm leh Sinovac juˆ a ve chaw law k'o le, teˇ ha pa biˇ a laˇ k'o, shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ haˉ k'awꞈ juˆ laˇ-oˆ ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaˆ si piˇ k'ai chehˇ ve le, leuˆ juˆ hpehꞈ ve le. Sinovac leh Sinopharm nyiˇ g'oꞈ juˆ a ve chaw shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ law k'o, Astra maˇ heˆ kaꞈ Pfizer leuˆ juˆ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ceˇ haiˉ kaꞈ piˇ chehˇ-oˬ le, laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ chehˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, hpaw leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ le k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le naˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o, nyi nyi ve chaw yawˇ la-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ la chehˇ ve le, taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui le k'awꞈ nyi shaˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ le. เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi 27 nyi awˬ hk'aw lo เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 67 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ suh law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˍ leh suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 177 g'aˇ. A naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve le 28777 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ law le. Chi ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh na-e ve awˬ 66 g'aˇ law le. Hk'e te leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve naˉ le hk'a peu-eˬ ve naˉ, 27784 g'aˇ hk'e le haꞈ shaˉ leh na-oˬ leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ le chi teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ le, hk'a peu-eˬ 809 g'aˇ hk'e k'aˉ taˍ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˍ โควิด pehˉ ve chi kaꞈ le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ law le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ liꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์โอมิครอน gaˬ la-oˬ k'oˆ leh le g'a kaˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ สติ k'oˆ ve chaw le awˬ leuˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ faˍ chehˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le 67 g'aˇ tehˆ g'a ve chi le, hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve le k'oˆ k'o le chaw a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ suhˉ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ mehˍ le ngaˇ moˍ cawˬ ve law le. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve awˬ suhˉ naˉ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ chaw le วัดเจ็ดยอด hpawˇ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง ceˇ, oˇ kaꞈ kaꞈ ngaˇ g'aˇ tehˆ g'a ve law mehˍ le yaꞈ nyi le. Hk'e te leh le, บริษัท The Rich Medical Group ceˇ mehˍ le oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a law le yaꞈ nyi le nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a law mehˍ le. Hk'e te leh la yaˇ suhˍ shaˉ kuiˬ ceˇ, la yaˇ suhˍ shaˉ kuiˬ หางดง hpawˇ kaꞈ le teˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le oˇ kaꞈ kaꞈ le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ ngaˬ hkawˇ ngaˬ k'awꞈ kaˇ ve le. Le oˇ kaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh ร้าน le Le Nerve Cafe ช้างเผือก hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ ngaˇ g'aˇ gaˬ ve naˉ le. Hk'e te leh le Central Airport awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. The Wisdom le Clinic k'oˆ ve awˬ hk'aw lo le Central Airport awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh nyiˇ g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ le chi le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ mvuhˇ maˬ kaꞈ le, a naˍ โควิด hk'aˬ htaˇ kaꞈ tehˆ g'a chehˇ sheˍ law le yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o kaꞈ mvuhˇ maˬ teˇ taw hpawˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve caˇ laˇ hk'a peuˬ pawˇ ve law k'o naˉ le 2120 g'aˇ hk'e gaˬ law ceˇ mehˍ le kaꞈ mvuhˇ maˬ hpawˇ naˉ le. Peuˬ aˉ law k'o le ตลาดประตูเชียงใหม่ awˬ kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o caˇ laˇ hk'a peuˬ pawˇ daꞈ ve law k'o le, kaꞈ mvuhˇ maˬ ตลาดประตูเชียงใหม่ kaꞈ le 243 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh บริษัท GSE Corporation หนองจ๊อม ceˇ สันทราย kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a law le. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o le 10 g'aˇ gaˬ ceˇ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh กองพันพัฒนาที่ 3 แม่ริม hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a leh, peuˬ laˬ taˉ ve tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve law k'o 29 g'aˇ gaˬ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ taˉ leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve ceˇ mehˍ le หมู่บ้านเวียงทอง le ตำบลป่าแดด awˬ hk'aw lo kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve kaꞈ le a naˍ โควิด pehˉ a ve naˍ baꞈ le 5090 teˇ g'aˇ ve kaꞈ le shehˆ g'aˇ k'awꞈ pehˉ k'ai law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve lehˬ le อำเภอเมือง le ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo 35 g'aˇ le. Hk'e te leh เขตเทศบาล teˇ taw hpawˇ 23 g'aˇ, อำเภอสันทราย hiˉ g'aˇ, หางดง hkawꞈ g'aˇ, สารภี awˇ g'aˇ, สะเมิง shehˆ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi nyiˇ g'aˇ suh ve htaꞈ k'awꞈ nyi a haˍ le. Teˇ g'aˇ lehˬ le naˍ baꞈ COVID hpehꞈ leh naˍ leh suh ve naˍ baꞈ le 176 g'aˇ teˇ g'aˇ naˉ le. Yawˇ kaꞈ a shaꞈ 82 hk'awꞈ gaˬ awˬ lawn le chaw mawˇ law le awˬ suhˍ mvuh ve a naˬ cawˬ a ve ceˇ. A naˬ g'a veu laˇ ve awˬ ti awˬ taˇ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to naˆ tsuhˇ vaccine maˇ g'a juˆ jaw heꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˬ COVID g'a leh yawˇ awˬ to htawˇ a shaꞈ leh k'ai peuˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID hpehꞈ leh suh ve 176 g'aˇ teˇ g'aˇ. Peuˬ aˉ leh le a naˬ COVID hpehꞈ leh suh ve naˍ baꞈ 177 g'aˇ ve teˇ g'aˇ le. Yawˇ lehˬ le awˬ to hk'aw lo a naˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law ceˇ. Teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ suh la law le naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ k'o le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chi awˬ le yehˬ k'a hk'aw g'a veu laˇ ve law ceˇ le. A naˬ COVID naˉ hk'e te leh yawˇ awˬ to naˆ tsuhˇ vaccine maˇ juˆ jaw heꞈ ve ceˇ le. Hk'e te leh 56 hk'awꞈ teˇ heˍ law le a shaꞈ kaꞈ maˇ maˇ jaˇ heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ COVID hpehꞈ leh suh law le yawˇ lehˬ naˍ baꞈ 177 g'aˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve le ngaˬ hui shiˍ daꞈ ve chaw kaꞈ teˇ g'aˇ le COVID hpehꞈ leh suh law le yaꞈ nyi le. Shawˉ pawˍ htaˇ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le yawˇ ve ca la tuˉ k'o le yaꞈ nyi suh law le. Nyi ma luˬ ve yoˬ le a naˬ chi hpehꞈ leh suh ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ kaꞈ le maˇ g'a ca nyi ve htaꞈ pa taw le nyi ma luˬ lawˬ lawꞈ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ cawˬ taˍ ve mawˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ le COVID hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai-a ve chaw maˇ g'a k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ shu teˇ pawˆ tiˉ gu baˬ-e ve naˉ le COVID hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ naˬ leh suh ve law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ-a ve yoˬ le. Chi lehˬ te maˇ laˬ-aw le awˬ lawn k'o, a naˬ naˬ beuˬ chi le shu aꞈ k'awꞈ pehˉ k'ai la ve aꞈ g'a hkiˉ g'a faˍ ve htaꞈ pa taw le g'a na g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ vaccine shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ haˆ juˆ laˇ g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. A naˬ COVID Omicron kaꞈ gaˬ la-oˬ leh le nyiˇ g'uˬ teˇ k'oˍ htaꞈ daꞈ maˇ g'a law ceˇ le naˆ tsuhˇ vaccine naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ ceˇ le nyiˇ g'uˬ juˆ biˇ-oˬ ve chaw shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ haˆ k'awꞈ juˆ laˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˬ mehˍ le hk'aˬ hk'e g'a te juˆ ve naˉ le. Chaw nyiˇ g'uˬ juˆ biˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ g'a k'awꞈ juˆ hteh tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ moˍ lehˬ Sinovac le nyiˇ g'uˬ juˆ biˇ-oˬ leh 100 pa biˇ-oˬ ve awˬ suhˉ awˬ hk'oˆ taˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ haˆ k'awꞈ juˆ laˇ ceˇ. Chi teˇ hkui leuˆ hpehꞈ ve ceˇ le Astra juˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ le shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ naˉ Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna kaꞈ juˆ hpehꞈ law le. A naˬ COVID htaꞈ faˍ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaccine naˉ le Sinovac nyiˇ g'uˬ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ le haˆ k'awꞈ juˆ laˇ ceˇ. Sinopharm kaꞈ le nyiˇ g'uˬ juˆ ve awˬ suhˉ awˬ hk'oˆ taˆ-e ve 100 pa biˇ-oˬ ve teˇ moˍ Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna, AstraZeneca chi teˇ hpaˍ juˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh le AstraZeneca nyiˇ g'uˬ juˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o Pfizer maˇ k'o Moderna juˆ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaccine nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ-aˉ ve le 300 pa biˇ-oˬ ve htaˇ leh le juˆ hpehꞈ ve ceˇ le AstraZeneca nyiˇ g'uˬ juˆ-a ve chaw le Pfizer maˇ heˆ kaꞈ Moderna juˆ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, juˆ-aˉ ve awˬ leh meuˇ teˇ g'uˬ nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ le juˆ-a ve awˬ hk'aw lo 300 pa g'a biˇ heꞈ ve ceˇ le. Peuˬ-aˉ leh le Sinovac teˇ g'uˬ juˆ AstraZeneca nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ-a ve chaw k'o, 300 pa awˬ hk'oˆ taˆ-e ve teˇ moˍ le shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ k'awꞈ juˆ la ceˇ. Aˬ htoꞈ ma juˆ laˇ tuˬ le k'oˆ k'o AstraZeneca ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˉ leh le Pfizer awˬ lawn teˇ g'uˬ leh Pfizer nyiˇ g'uˬ teˇ g'uˬ juˆ-a ve le Pfizer teˇ juˆ-a ve 600 pa awˬ hk'oˆ taˆ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le Pfizer maˇ heˆ kaꞈ le Moderna teˇ pawˆ shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ ca k'awꞈ juˆ htehꞈ la ceˇ. 600 pa biˇ htaˇ law le Pfizer nyiˇ g'uˬ juˆ-a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Hk'e k'o chi lehˬ le ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ naˉ le yaꞈ k'aw juˆ k'ai leh baꞈ ka veu leh ca juˆ-e hpehꞈ ve le naˆ tsuhˇ vaccine juˆ chehˇ-a kuiˬ awˬ te teˇ kaˬ le le ca juˆ hpehꞈ ve ceˇ le. Shehˆ g'uˬ teˇ g'uˬ haˆ juˆ htehꞈ la-oˬ ceˇ mehˍ le Ciˇ maˬ kaꞈ a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron gaˬ la-oˬ le gaˬ la-oˬ le. Yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ liꞈ sa taˇ g'a na chehˇ ve kaꞈ le g'a kaˇ tuˬ yoˬ le hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ca vaꞈ Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ le yaˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve ผู้ว่าราชการจังหวัด naˉ le, yawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ ve le Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le Omicron pehˉ gaˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le yaˇ nyi htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ-oˬ le ผู้ว่าราชการจังหวัด le, ngaˬ hui Ciˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˬ COVID awˬ pfuhˇ ma Omicron tehꞈ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le, hto maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyi nyi shaˍ le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ-oˬ le naˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ nyi htaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ mawˬ heꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ g'aˇ tehꞈ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron le. Omicron pfuhˇ veu laˇ ve teˇ g'aˇ เยอรมัน chaw law le yaˇ nehˬ le. Yawˇ chaw mvuhˇ awˬ haˉ kuiˬ โรงแรม ช้างคลาน teˇ taw hpawˇ te leh kaꞈ le, co awˬ mehˇ vanˇ hpawˇ hpeh ca tcuhˇ toˇ e ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh a naˍ tehꞈ g'a ve naˉ le, chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ g'a caˇ daꞈ taˍ ve 18 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ lawˬ le. Hk'e te leh nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o le อังกฤษ chaw le, yawˇ chaw อำเภอสันทราย hpawˇ yehˬ ngaˬ chehˇ a ve law k'oˆ ma le. Hk'e te leh yawˇ chaw chaw gaˬ la leh le maˇ chehˇ sha laˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ชุดตรวจ ATK yuˬ veu laˇ leh tehˆ nyi ve ceˇ. Tehˆ nyi leh le, a naˍ โควิด mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ โรงพยาบาลดอยสะเก็ด hpawˇ k'ai leh ca tehˆ nyi leh k'awꞈ mawˬ leh le, chi teˇ hkui suhˉ yuˬ โรงพยาบาลสันทราย awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ htaꞈ g'a caˇ g'a dawꞈ daꞈ taˍ ve chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ g'aꞈ ca maˇ g'a heꞈ ceˇ. Yawˇ huiˉ ma chaw le กรุงเทพ hpawˇ caꞈ poˍ สุวรรณภูมิ hpawˇ caˉ leh yaꞈ leh ceˇ maˬ k'awꞈ taˆ la ve lawˬ le. Hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ mawˬ ve naˉ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ สายพันธุ์ Omicron le nyiˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, nyiˇ g'aˇ mawˬ leh le, ngaˬ hui ceˇ maˬ dawꞈ a ve le จังหวัดลำพูน hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi awˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ ลำพูน hpawˇ le. Maˇ awˬ ve le mvuhˇ จังหวัดกาฬสินธุ์ hpawˇ yehˬ k'a hk'aw a naˍ โควิด Omicron tehˆ g'a leh le chaw ลำพูน hpawˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh caˇ htaꞈ caˇ te leh pehˉ k'ai ve naˉ. Hk'e k'o ลำพูน awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chaw pehˉ daꞈ ve ngaiˇ jaˇ leh vaiˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˬ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o le, สายพันธุ์ Delta hk'e taw maˇ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw suhˍ naˉ le อังกฤษ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ suhˍ law le. Australia mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le awˉ lawˉ teˇ g'aˇ suhˍ ceˇ le สายพันธุ์ Omicron chi hpehꞈ leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ le สายพันธุ์ Omicron chi le pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ-oˬ ve le. สายพันธุ์ Delta awˬ ta chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ สายพันธุ์ Omicron chi naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma le สายพันธุ์ Omicron chi tehˆ mawˬ ve naˉ le. A naˍ โควิด htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve ศบค k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, hk'a peu-eˬ 514 g'aˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ maˇ naˬ jaˇ ceˇ, a ciˉ cehˬ cehˬ naˬ ve ceˇ. Hk'e k'o a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve hk'aˬ hk'e te naˬ ve le k'oˆ k'o le, chi hk'e cawˬ ve law le, hiˉ yaˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve taˇ heˆ naˉ le. Awˉ lawˉ teˇ yaˍ lehˬ tcuhˍ ve ceˇ le, tcuhˍ ve maˇ jaˇ law le, 54% ceˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ k'o hk'awꞈ hk'aw naˬ ve ceˇ, 37% law le. Peuˬ aˉ k'o haw naˬ chiˆ naˬ ve 29% leh le, awˬ ceuˬ awˬ ma kaˆ naˬ cheˆ naˬ ve 15% leh le, nyuˇ g'uiˬ shu ve 12%, uˉ k'oˍ naˬ ve 10%, shaˉ g'awˬ haˍ ve 5%, hk'e te leh awˬ piꞈ naˍ hk'awˇ piꞈ nyuˬ puiˉ ve chaw le, a ciˉ cehˬ yawˇ e law ceˇ 2% hk'e ceh teˇ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 41 g'aˇ chaw le naˬ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve ceˇ. Maˇ awˬ ve hk'e taw maˇ naˬ jaˇ, a ciˉ cehˬ naˬ ve ceˇ le. 100 g'aˇ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve le tehˆ mawˬ ve chaw le, naˬ ve naˉ le naˬ tawˆ la ve awˬ heˆ tawˆ la ve 41 g'aˇ ceh tiˉ mawˬ ve ceˇ le, 100 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo naˉ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi cawˬ kaꞈ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o, naˬ ve awˬ heˆ maˇ tawˆ la le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to hk'aw lo a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ k'o le, caˇ htaꞈ caˇ shuˍ htaꞈ pehˉ piˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le นักวิจัย mawˇ saˍ laˍ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw hiˉ g'aˇ pehˉ k'ai g'a ve ceˇ. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ le สายพันธุ์ Delta law k'o le teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ te leh awˇ g'aˇ pehˉ g'a ve k'oˆ a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui le สายพันธุ์ Omicron chaw le pehˉ ve vaiˇ jaˇ leh ngai jaˇ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ hpehꞈ a laˇ k'o a laˬ hk'e hiˉ g'aˇ hk'e pehˉ k'ai g'a ve ceˇ mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma maˇ awˬ ve chaw chaw hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ teˇ chehˇ law ceˇ k'oˆ ma le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron naˉ le, hk'awꞈ hk'aw hpeuˇ awˬ teˇ chehˇ law ceˇ. Hk'e te leh awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw loꞈ e ve chaw i ve law ceˇ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ สายพันธุ์ Delta chaw le awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw yaꞈ e vaiˇ ve naˉ le, yaꞈ e vaiˇ leh naˬ jaˇ ve Oˇ hk'e ve a shuˍ a ceˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e kaꞈ, a naˍ awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Omicron chi teˇ hpaˍ kaꞈ le taˍ hpehꞈ la geh heꞈ ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hk'aˬ hk'e taw naˬ ve, suh lawꞈ lawꞈ ve laˇ hk'aˬ hk'e taw jaˇ ve chi teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui te g'a ve lehˬ le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ leh, a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ le hk'a dehꞈ faˍ g'a ve lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ k'aoˍ ve le, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ suh ve teˇ haˉ te tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o นักท่องเที่ยว le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh guˇ la ve maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ suh ve pawehˇ chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ naˉ le yawˇ k'oˆ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ mehˍ le, k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le สายพันธุ์ Omicron mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ heꞈ ve htaꞈ pa taw le yawˇ k'oˆ ve le. Nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ mawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le yawˇ k'oˆ ve naˉ le, ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo hk'awꞈ suhˉ suh ve teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hk'a dehꞈ faˍ g'a ve lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ le. Leuˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ peuˬ a laˇ k'o lehˬ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw hk'aˬ ma k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์ Delta kaꞈ hpehꞈ chehˇ heꞈ ve mehˍ le, Omicron ceh tiˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o สายพันธุ์ Delta kaꞈ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi kaꞈ 60 g'aˇ hpaˆ tehˆ g'a heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o Omicron kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. สายพันธุ์ Omicron chi hpehꞈ leh maˇ suh ve maˇ heˆ le. อังกฤษ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 10 g'aˇ hpaˆ suh leh le, Australia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ lawˉ teˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ a tcuhˉ jaˇ lawˬ le chi teˇ hkui le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma chi pehˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ ve Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a naˍ awˬ pfuhˇ ma chi le mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ se kaꞈ chi teˇ suhˉ, suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ k'awꞈ juˆ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Suhˉ peuˬ awˇ nyi hk'a gaˬ le, suhˉ yoˬ โรงพยาบาลแม่และเด็ก awˬ hk'aw lo a shaꞈ 600 pa awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ le ca juˆ la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Free free le mvuhˇ shawˉ naꞈ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ ceˇ le. Hk'e k'o hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw awˬ pawꞈ e geh lo k'oꞈ e leh ca guˇ e ve kaꞈ le, a naˍ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ nyi leh k'oꞈ e ceˇ mehˍ le. ชุดตรวจ ATK k'oˆ ve le vuiˬ leh tehˆ hpehꞈ ve le. Tcuhˉ g'uiˇ tehˆ kaꞈ hpehꞈ aw maˇ heˆ leh kaꞈ le naˍ hk'awˇ hk'aw juˆ keu leh tehˆ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui aˉ hk'aw k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui a naˍ cawˬ a k'o, chaw mawˇ htaꞈ le maˇ g'a pfuhˇ piˇ aˉ tuˬ naˉ le aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ e heꞈ htaˇ, ชุดตรวจ ATK teˇ maˬ ve awˬ 60 baꞈ te leh 80 baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ le. Vuiˬ leh tehˆ nyi leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ceˇ le. A naˍ cawˬ a lawn k'o aˉ hk'aw maˇ g'a pehˇ piˇ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o nawˬ hui aˉ hk'aw k'ehˉ leh k'oꞈ e aˉ leh ca guˇ k'awꞈ la kanˉ k'awꞈ taˍ te ve law k'o kaꞈ le, a naˍ โควิด g'a k'awꞈ tehˆ k'oˆ leh le a naˍ โควิด hk'a dehꞈ tehˆ tcuh k'oˆ leh le ngaˬ hui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te kuiˬ บริษัท teˇ kaˬ le le kaꞈ le a miˇ chaˆ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ faˍ chehˇ mehˍ le. Faˍ ve k'oˆ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui law k'o, kuˇ htiˆ hpawˇ law k'o le awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ le, kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ se naˉ le awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ kaꞈ le k'awꞈ juˆ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. K'awꞈ juˆ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ mehˍ le. Suhˉ yoˬ, suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le suhˉ yoˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ le awˇ g'oꞈ teˇ g'oꞈ k'awꞈ juˆ piˇ tuˬ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Kuˇ htiˆ hpawˇ le awˬ lawn k'o, Sinovac juˆ a ve teˇ moˍ law k'o le peuˬ laˇ htaˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le, hk'e k'o naˆ tsuhˇ pehˆ la oˬ ve naˉ le mawˬ la k'o le hk'e k'o, k'awꞈ juˆ piˇ tuˬ k'oˆ leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le ngaˬ hui juˆ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ hk'a dehꞈ ca juˆ e le. Maˇ juˆ k'o a meuꞈ teˇ hkui ca naˍ laˇ k'o le, dawˇ maˇ tawˆ le awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ juˆ a k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le, a ciˉ lehˬ hkehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ k'oˆ le k'oˆ k'o le, ngaˬ hui le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le hpu baꞈ keu leh yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le โทรฟรี k'oˆ ve le hpu baꞈ maˇ peuˬ peuˬ te leh โทร tcuh laˇ ve te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ le daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. โทรศัพท์มือถือ teˇ hk'aiˇ le le hk'a peu-eˬ ceˇ mehˍ le ฟรี te tcuh laˇ tuˬ ve naˉ le awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ le k'oˆ k'o le, a shawˉ htaˇ ngaˬ ca mawˬ ve teˇ hkui k'o maˇ k'awꞈ mawˬ laˇ le. Teˇ hkui sheˍ le teˇ hkui k'awꞈ hpfuhˇ a nyi shaˍ le. Oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โทรศัพท์ le บริษัท teˇ hk'aiˇ le le ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ ve maˇ peuˬ ve, hpu maˇ peuˬ ve le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ naˉ le laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. โทรศัพท์มือถือ teˇ hk'aiˇ le le kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ha pa pu yehˇ a ve teˇ hpaˍ tuˉ k'o maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ hpu keu leh yehˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ lawn k'o, le hpu baꞈ maˇ keu kehˬ te leh le โทรศัพท์ te tawˆ e g'a ve naˉ le teˇ hpaˍ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve naˉ le. Ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo hpu keu leh yehˇ chehˇ ve le hk'e k'o, chi hk'e kaꞈ te laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn naˉ le. Shawˉ htaˇ ngaˬ ca tehˉ ve k'oˆ ma le liꞈ sa taˇ le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ mehˇ laˇ ve le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ dawˇ nawˇ le ngaˬ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'aw ve le a shawˉ htaˇ k'o le, chaw hawˉ cawˬ a law le chaw hawˉ le, le teˇ pawˆ leh mawˬ le. กระทรวงคมนาคม hpawˇ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์มือถือ teˇ hk'aiˇ le le ceˇ mehˍ le. โทรฟรี k'oˆ ve le, รายเดือน maˇ shawˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ ha pa pu keu chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ shawˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ hpu keu leh yehˇ chehˇ ve naˉ le โทรศัพท์มือถือ ซิม awˬ hk'aw lo naˉ le hpu keu leh yehˇ chehˇ ve 32, 12 ha pa, 2564 hk'awꞈ taˍ leh, ha pa suhˉ nyi nyi le hk'awꞈ suhˉ nyi naˉ le, 1 ha pa January ha pa 2565 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo โทรศัพท์มือถือ teˇ hk'aiˇ le le kaꞈ le laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ ve ceˇ le. Hpu baꞈ maˇ keu kaꞈ โทรศัพท์ te tawˆ e g'a ve ceˇ mehˍ le. 32 nyi, 12 ha pa peuˬ aˉ leh le, hk'awꞈ suhˉ nyi, ha pa suhˉ nyi nyi 1 ha pa January ha pa htaˇ hk'a gaˬ naˉ le piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. โทรฟรี ceˇ mehˍ le 60 นาที hk'a gaˬ piˇ laˇ ve ceˇ le. 60 นาที k'o, 60 นาที k'o 1 ชั่วโมง yoˬ le. 1 ชั่วโมง hk'e piˇ laˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ha lehˬ lawˬ lawˬ ve awˬ lawn naˉ le, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo กระทรวงคมนาคม hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โทรศัพท์ teˇ pawˆ pun teˇ pawˆ le hpu keu leh yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le laꞈ shawnˍ te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ maˇ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ maˇ taˆ tcuh ceˇ le. Ha pa suhˉ 11 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. A lo, chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ keu yehˇ chehˇ ve chi kaꞈ le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma hk'aˆ jaˇ 1000 keu a kaꞈ, chi teˇ hkui law k'o le nyi suhˉ hpaˆ ceh teˇ g'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ma le, teˇ hkui yaˇ ehˉ liꞈ cawˇ yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw laˇ leh naˉ le ngaˬ hui ceˇ ma awˬ kaꞈ. Hk'e k'o naˍ maˇ kaꞈ le 1000 keu kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ biˇ daꞈ ve hk'e k'ai ve naˉ le chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ 30 baꞈ awˬ hk'oˆ maˇ taˆ e tcuh ceˇ le. Hk'e k'o 11 nyi hk'a gaˬ รัฐบาล yawˇ nyiˉ te a leh g'a ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu tuˬ ve naˍ maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi kaꞈ daꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ mehˍ le. Chi teˇ hkui le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. A naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์โอมิครอน chi ve lehˬ le, ngaˬ hui หน้ากากอนามัย le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ chehˇ ve หน้ากากอนามัย teˇ yaꞈ yehˇ ceˇ oˇ ve maˇ heˆ k'o htaꞈ maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Neˇ hui peuˬ laˇ htaˇ law k'o สายพันธุ์เดลต้า maˇ k'oˆ อัลฟา teˇ hpaˍ law k'o le, hpa tawˆ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hpehꞈ aw k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui hpa tawˆ a ve chi le mawꞈ k'aw hpa hoˆ hpa beh tuˬ tawˆ a ve chi le, a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์โอมิครอน htaꞈ le htaꞈ laˇ maˇ g'a law ceˇ. Htaꞈ laˇ maˇ g'a law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le g'a yehˇ cawˇ ve lehˬ le หน้ากากอนามัย oˇ awˬ suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ yehˇ chehˇ ve hk'e le g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. สายพันธุ์โอมิครอน htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le hk'e k'awꞈ te yehˇ k'oˆ ve le k'o le, หน้ากากอนามัย kaꞈ le chaw moˍ lonˉ paˆ awˬ hk'e k'o sehˆ toˆ toˆ kaꞈ keu leh yehˇ k'oˆ ve law mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ le a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์โอมิครอน htaꞈ htaꞈ laˇ g'a ve k'oˆ ve law mehˍ le. Le hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le chaw moˍ lonˉ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ k'ai ve law k'o le, chaw moˍ lonˉ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ hk'e law k'o, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ g'a faˍ cawˇ lawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, กดไลค์ กดแชร์ te laˇ ve maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ chehˇ ve te leh kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ leh comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ YouTube hpawˇ law k'o 609 g'aˇ hk'e gaˬ la lawˬ le. Facebook fan page hpawˇ 1300 g'aˇ hpaˆ hk'e taˆ la lawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ le liꞈ bvuhꞈ gaˬ la taˍ ve htaꞈ g'aw shaˍ le. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ le, awˬ nyi paˍ Covid Music ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ ช่อง YouTube teˇ ช่อง hpawˇ a law le, Covid Music le laꞈ nawˉ peuˬ กดไลค์ te laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Naˍ bon law kawˇ kaꞈ laꞈ sheh hta laˇ ve maˇ k'oˆ le, haꞈ lu diˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh อานนท์ จิระติกูล le, อร่อยขนาดไหน อยากลองกินดูมากเลยครับ ceˇ. A loˬ mehˍ jaˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o le, ngaˬ hui shaˍ teˇ hpaˍ awˬ teˇ hpaˍ chi ma taˇ caˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ caˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ ngaˬ piˇ kaꞈ le, พันนะ k'oˆ ve kaꞈ le kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ U A Cha le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha mehˆ kehˬ kaꞈ keu leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ feu taˆ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. พันนะ k'oˆ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve le. Le hk'e k'o naˍ bon law kawˇ kaꞈ le maˍ htaˆ kaꞈ, maˍ htaˆ maˍ htaˆ chehˇ sha chehˇ sha laˇ ceˇ chehˇ sha mehˍ le. แชร์แล้วครับ ceˇ le. อานนท์ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ hoꞈ hkiˬ le maiˍ hpawˇ kaꞈ kaˆ a ceˇ ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ feu laˇ lawˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ mehˍ saˍ laˍ ma ceˇ. Eˬ le, awˬ g'aˇ nyuˇ maˇ nyuˇ ve nyi sheˍ le teˇ naˍ le naˍ uˉ te g'a la yoˬ le. อ้อมใจ Channel kaꞈ meuꞈ keu suhˍ awˬ ha feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ 609 g'aˇ taˆ la awˬ lawn ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ chi pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma kehˉ naˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma le Minnesota hpawˇ chehˇ ve le. Maˇ heˆ lehˬ awˬ k'oˆ ma ngaˬ hui geh awˬ 42 ceˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ le, a naˍ โควิด tehˆ g'a ve chi le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ve law k'o caˇ laˇ hk'a dehꞈ maˇ keu laˇ ve le k'o ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi ma tawˆ a mawˬ tehˆ g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ laˇ k'awꞈ keu a laˇ k'o chi maˇ heˆ le. A lo maˇ suhˍ mehˍ le. Oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw le, liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o le na kuiˬ na cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh le g'a na ve naˉ le. Hk'e k'o na ve tehꞈ tehꞈ k'o hk'aˬ ma ma cawˬ naˍ maˇ suhˍ le chaw a cuˇ yaꞈ yawˇ hui piˇ laˇ ve hk'a suhˍ hto laˇ ve naˉ le. Ciˇ haˉ awˬ chehˇ a ve kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ saˍ laˍ ma oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ hk'aˬ lo k'ai le awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ heh hk'awꞈ k'ai leh kanˉ te huiˍ jaˇ e leh le maˇ hkiˇ oˬ ceˇ le. Saˍ laˍ ma oˬ, peˍ to hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ oˬ mehˍ yaꞈ puiˉ ceˇ le. Peˍ to hpawˇ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la ve le peˍ to hpawˇ le. A lo Facebook hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'e ma teˇ mawˬ le. Heˍ le, tawˇ maˇ daꞈ ve law k'o taˇ yaw daꞈ mehˍ le. A shu yawˇ ve Laˇ hu ve mehˆ hpfuhˇ mehˍ le. Le, k'o viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve chi hk'e ma teˇ mawˬ k'oˆ ma, chi kehˉ lehˬ cawˬ maˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Maˇ awˬ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Christmas awˬ nyi kaꞈ poˬ k'ai peuˬ le. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ le. Hehˆ paˍ chaw le, hehˆ paˍ chaw paw liꞈ teˇ g'aˇ aˉ boˆ taˇ laˇ ve k'oˆ ma hk'e te leh ngaˬ dawˇ chehˇ ve le. Mawˇ feu fuˉ maˇ cawˬ k'oˆ ma chi htaꞈ pa taw hk'aw hk'oˆ aˉ boˆ taˆ e leh le, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ca piˇ a dawˇ a ve yoˬ le. Dawˇ a ve naˉ le, dawˇ a ve chi hk'e te dawˇ a ve yoˬ le. Chi teˇ hkui aˉ boˆ 30 hk'oˆ hk'e le yawˇ feu laˇ ve le. Yawˇ awˬ meh Mister Wang meh ve le, hehˆ paˍ paw liꞈ teˇ g'aˇ le. Yawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ ve g'awˇ ve le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ k'o kaˆ jaˇ haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, aˉ boˆ feu laˇ ve le, 30 hk'oˆ taˇ laˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ ga piˇ k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o, aˉ boˆ chi uiˍ leh le ไปรษณีย์ maˇ k'oˆ เคอรี่ Fresh hpawˇ feu k'o, feu hpfuhˇ chi laiˉ hiˉ peuˬ tuˬ law k'oˆ ma le, teˇ hk'oˆ ve aꞈ le aˉ boˆ uiˍ leh le, teˇ hk'oˆ ve aꞈ awˬ ha hpaˆ kaꞈ gaˬ la hehˉ le, mawˇ feu hpfuhˇ le uiˍ leh le hehˉ kaꞈ hehˉ a le. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ feu hpfuhˇ dawˇ maˇ tawˆ leh le, ngaˬ awˬ to ngaˬ le kaˇ naˍ maˇ keu leh, hk'aw hk'oˆ awˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haˍ ve g'awˇ ve awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca piˇ a dawˇ a ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ k'o hk'aˬ hk'e te cawˇ hehˉ le, le ngaˬ oˇ hk'e dawˇ a ve le. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ le awˬ tehˬ awˬ na haˍ ve chaw g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, hk'aw hk'oˆ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ k'ai leh ca taˆ piˇ dawˇ a ve le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma โครงการ le haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˉ ve k'oˆ ve kaꞈ le, peuˬ laˇ htaꞈ ngaˬ teˇ suhˉ cawˬ le awˬ meh bvuhꞈ ka laˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ bvuhꞈ ka mawˬ le. Hk'e te leh, le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw hpawˇ ve chi teˇ hkui hkeh la-oˬ ve leh tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ g'a ve awˬ hk'aw hk'oˆ k'ai leh, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ca taˆ piˇ cawˇ leh hk'e k'awꞈ dawˇ chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ เพจ hk'aw bvuhꞈ ka piˇ ve le. Maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chi teˇ hkui le, tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ le, liꞈ bvuhꞈ keu laˇ, chehˇ kuiˬ awˬ ti piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve le, bvuhꞈ keu a laˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ bvuhꞈ keu a laˇ mawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ maˇ bvuhꞈ keu a laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ suhˉ awˬ yanˇ lawˬ ve mehˍ le. Hk'e ve htaꞈ pa taw ngaˬ k'awꞈ dawˇ g'a ve hk'aw hk'oˆ awˬ k'ai leh ca tuˬ vuiˬ leh, aˉ boˆ kaꞈ ca taˆ piˇ leh le, oˇ hk'e te piˇ cawˇ leh dawˇ ve le. Chi ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ le. Oˇ hk'e dawˇ a ve le hk'aw hk'oˆ taˆ e leh le, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ca piˇ cawˇ leh dawˇ ve le. Awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ law k'o le peuˬ laˇ htaˇ, neˇ hui Laˇ hu yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ jaˇ mehˍ le. Yawˇ awˬ to maˇ lawˬ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ awˬ ku lo Facebook liꞈ guiˇ maˇ puiˉ ve le, chaw mawˇ chaw kehˉ hk'oˆ hpiˇ ka haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ le awˬ meh piˇ laˇ ve ngaˬ feu piˇ a ve yawˇ hui kaꞈ awˬ ha htawꞈ leh k'awꞈ feu laˇ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ jaˇ le. Awˬ lawn k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ hui awˬ pon lehˬ le ha lehˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, chi maˇ heˆ hk'e k'ai ve naˉ le, awˬ hpfuhˇ nyi maˇ mawˬ naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve a shaꞈ caˉ piˇ ve โครงการ chi ve awˬ, chi ma ma teˇ g'aˇ tiˉ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ chi maˇ chi maˇ pehˬ piˇ ve oˇ hk'e te a ve le. Hk'e k'o peuˬ laˇ htaˇ feu piˇ ve laiˉ g'aˇ kaꞈ g'a leh le, liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ ha htawꞈ feu laˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ feu laˇ k'oˆ piˇ leh maˇ feu laˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ hk'aw hk'oˆ awˬ vuiˬ leh le, mawˇ vuiˬ taˆ leh aˉ boˆ taˆ leh, teˇ kaˇ kaˇ hk'e g'awˬ taˆ leh hk'aw hk'oˆ awˬ ca ga piˇ dawˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ feuˍ maˇ g'a heꞈ le. Teˇ yanˇ law k'o, a naˍ โควิด kaꞈ k'awꞈ hkiˉ k'awꞈ kawˆ te k'o le, g'a nyi sheˍ ve le, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ kaꞈ dawˇ maˇ g'a heꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon g'a ga lawˬ laˇ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ, hehˆ paˍ paw liꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ ma yawˇ k'oˆ leh le, nawˬ meh Laˇ hu yaˇ ga daꞈ chehˇ ve mawˬ ve ceˇ. Yawˇ ngaˬ Facebook hk'aw keu a piˇ leh le, peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui Laˇ hu chaw Laˇ hu ga daꞈ ve naˉ le, Laˇ hu yaˇ taˇ laˇ ve, ngaˬ awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh shaw hpoˆ ve naˉ le, ngaˬ huiˉ ma awˬ le. Hk'e k'o cuˬ tcuhˉ laˇ ve hk'e le cehˬ ve naˉ, ngaˬ huiˉ ma ve hpu, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ g'aˇ maˇ heˆ le, ngaˬ huiˉ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh yuˬ tawˆ leh te laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu shi teˇ hpaˍ Laˇ hu yaˇ le na chehˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo na chehˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ a tcuhˉ g'a ga taˇ laˇ ve, ngaˬ huiˉ ma shaw hpoˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ taˇ laˇ gaˇ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh aˉ boˆ kaꞈ taˇ laˇ lawˬ le, hpu kaꞈ teˇ meunˍ hpaˆ hk'e taˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo liꞈ maˇ bvuhꞈ keu a laˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, hk'aw hk'oˆ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ ti awˬ taˆ e leh ca ga piˇ cawˇ leh, oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e dawˇ chehˇ a ve mehˍ le. Haˍ g'awˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh hk'aw gaˬ e tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ lawn k'o, g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hpfuhˇ nyi maˇ mawˬ naˉ le, chi maˇ heˆ hk'e le k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ hui ve a shaꞈ caˉ g'a ve htaꞈ pa taw le, oˇ hk'e te a dawˇ a ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ htaꞈ kaꞈ g'a nyi sheˍ naˉ le, awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi kaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ le, hk'awꞈ caˇ peuˬ a k'o, k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai jaˇ le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ hpoˆ ve kaꞈ daꞈ a ceˇ mehˍ le. Chaw awˬ moˍ lonˉ maˇ hpoˆ ve kaꞈ daꞈ a ceˇ le. Le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ lawˬ le, มาแจกที่บ้านแม่เกียงได้ไหม มี 30 ครัวเรือน ยากจนมาก อยู่ในโครงการหลวง แม่เกียง hk'aˬ teˇ taw le, บ้านแม่เกียง le hk'aˬ teˇ taw le naˉ le. awˬ ti kaꞈ ciˉ k'oˆ a laˇ le, บ้างไม่กี่อย่าง le. Hk'aˬ te taw le naˍ, nawˬ hui kaꞈ saˍ neˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpeꞈ dawˬ hk'aw lo a ciˉ bvuhꞈ keu a laˇ le, chi teˇ hk'aˇ haˍ g'awˇ ve hteꞈ chi hk'e ve k'oˆ leh le, awˬ ha teˇ g'uiˬ htawnˍ keu a laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ le, oˇ hpeꞈ hk'aw keu a laˇ maˇ heˆ kaꞈ, ngaˬ ve Messenger le Facebook hpawˇ suhˍ feu a laˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca ga piˇ cawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ haꞈ g'awˇ jaˇ ve vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ k'oˆ k'ai maˇ gaˬ heˆ le. Vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ tehˬ tehˬ k'o le, hk'e gaˬ ve lehˬ ceˇ haiˉ ceˇ maiˍ le, hk'e ceh yoˬ heˆ le. Vuiˇ jaˇ kuiˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai cawˇ ve hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ meh k'oˆ leh le, awˬ ti teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui bvuhꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ maˇ heˆ kaꞈ Messenger hpawˇ bvuhꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Le Messenger hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ boˆ feu laˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ feu hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ lawˬ le, feu hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ lawˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ maˇ lawˬ naˉ le feu hpfuhˇ le. Mawˇ feu ve hk'aˆ a law k'oˆ ma le, aˉ boˆ uiˍ leh le hk'aˆ a law le. Hk'e k'o feu laˇ gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le feu hpfuhˇ hk'aˆ a law le, 30 g'aˇ gaˬ k'o lehˬ, 3000 4000 k'ai la tuˬ ve law le, aˉ boˆ feu hpfuhˇ teˇ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaˇ naˍ maˇ keu leh k'ai ve law k'o, 1000 hpaˆ gaˬ k'o k'ai gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, dawˇ nyi chehˇ ve le. Le awˬ ti teˇ hpaˍ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve le, awˬ ha kaꞈ htawnˍ leh feu laˇ k'o daꞈ jaˇ le leuˉ leh kaꞈ le, chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh le, chi hk'e haˍ g'awˇ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve awˬ ha teˇ hpaˍ htawnˍ feu laˇ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ naˉ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ haˍ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai gaˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o g'a caˇ ve chaw k'o le, g'a caˇ awˬ ve htaꞈ pa taw le, haˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˍ jaˇ le. Hk'e k'o maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ le, g'a ga piˇ daꞈ k'o le, yawˇ kaꞈ g'a caˇ aˉ boˆ g'a kaw law k'o kaꞈ le, hkehˇ ve naˉ le. Loˍ ve chaw k'o le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o maˇ loˍ kaꞈ cawˬ le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o loˍ ve chaw kaꞈ cawˬ le. Le hk'e k'o hk'aˆ awˬ ha kaꞈ a ciˉ htawnˍ feu laˇ k'o daꞈ jaˇ heˆ le. Le hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ chi hk'e ve k'oˆ leh le, hk'e te leh awˬ ti kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ le. Hk'aˆ awˬ meh a ta boˆ hk'a kaꞈ chehˇ a ve le, a hpeuˇ hk'a kaꞈ ve, จังหวัด hk'a kaꞈ ve le, hk'a dehꞈ hto a laˇ k'o daꞈ heˆ le. Maˇ heˆ law k'o ngaˬ huiˉ ma kaꞈ laˬ kuiˬ maˇ shiˍ la le. A teˇ hkui k'awꞈ leuˆ a nyi a le, nawˬ hui leh awˬ bvuhꞈ feu laˇ ve chi teˇ hk'aˆ chi teˇ hk'aˆ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ la k'o le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ nyi leh k'awꞈ k'oˆ daꞈ leh awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh laˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui geh awˬ haˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui meh naˍ hkuˍ hpawˇ k'aˬ hk'e pawehˇ te ve htaꞈ maˍ chehˇ ve piˍ awˬ jaˇ ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lo ca piˇ loˬ ceˇ. Hk'aw hk'oˆ lo ca piˇ dawˇ ve hk'aˬ teˇ hk'aˆ k'ai tuˬ naˍ maˇ suh sheˍ le. Chi teˇ hkui le, hk'aw hk'oˆ ca piˇ dawˇ a ve yoˬ le. Mawˇ feu hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh le, piˇ gaˇ ve le ngaˬ kaꞈ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ heˆ heˆ ve, Laˇ huˍ maˇ heˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ heˆ hehˆ paˍ chaw k'oˆ ma le, yawˇ te chehˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh yawˇ kaꞈ taˇ laˇ gaˇ ve k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ taˇ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ leh cuˬ tcuhˉ leh a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ga daꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o aˉ boˆ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve law le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ feu laˇ ve law le. บ้านแม่เกียง อยู่ตำบลเมืองน่าน อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ceˇ. Awˬ ha kaꞈ ciˉ htawnˍ feu laˇ nyi le, shawˉ pawˍ le oˇ ve Messenger hk'aw ciˉ keu a laˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo laˬ dawˇ ve k'oˆ ma le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e kaꞈ mvuhˇ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le le, saꞈ ca hkaˇ bvuhꞈ kaꞈ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, a shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ ve kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le coˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve shiˍ kaꞈ le, shawˉ pawˍ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ puiˉ ve hpehꞈ ve le te g'a ve, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te g'a ve le coˇ caˇ leh te tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu chaw ceuˬ kaꞈ mawˬ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon kaꞈ le, awˬ kaꞈ lehˉ lo cuˬ g'a k'awꞈ tcuhˉ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le le, maˇ maˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ yehˇ laˇ ve hk'a suh naˉ le ngaˬ hui kaꞈ te laˇ k'ai tuˬ yoˬ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve leuˉ leh kaꞈ daꞈ jaˇ ve lehˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ ve g'awˇ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ le, ciˉ hto la le aˉ boˆ kaꞈ cawˬ leh, ca tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a ve le, oˇ ve yuˬ leh vuiˬ leh ca caˍ piˇ ehˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ a lo teˇ chaw mawˬ naꞈ uˉ te awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o hk'awꞈ hk'aw kaꞈ maˇ hpehꞈ la yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ ve channel awˬ hk'aw lo le, Lahu Voice Thailand hpawˇ le, le oˇ ve hpawˇ bvuhꞈ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ haˉ htawꞈ leh feu a laˇ le, haꞈ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'ai gaˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, leuˉ leh kaꞈ meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feu laˇ chehˇ ve le Facebook fan page hpawˇ naˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ Christmas awˬ yanˇ ponˬ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon le, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ paˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ehˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon piˇ laˇ ve chi lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ hpehˇ tuˬ ve chi lehˬ le ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ yuˬ leh vuiˬ maˇ g'a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha le ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ le ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon paw la leh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le yawˇ piˇ laˇ ve le chi lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ yoˬ le. Hpu shi teˇ hpaˍ vuiˬ maˇ g'a mehˍ le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi le. Le ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ g'a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, cawˬ hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le daꞈ jaˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ve lehˬ chi yoˬ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le. Hpu shi teˇ hpaˍ vuiˬ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ le, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ laˬ leh teˇ geh mui a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh naꞈ uˉ te laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yawˇ a hkawnˍ lawˬ a ve le. Yawˇ huiˍ jaˇ k'oˆ laˇ leh ngaˬ kaꞈ a hkawnˍ piˇ a ve le. Yawˇ yaꞈ nyi heh hk'aw k'ai leh aˬ miˍ ca tuˉ ve laiˉ yaꞈ ca te ve ceˇ le. Huiˍ jaˇ k'oˆ laˇ leh a hkawnˍ piˇ a ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.